Nanti kawan-kawan kita review nih buat nyetaknya. Mau bahan, kualitas dan lain-lain. Ini kita produksi sendiri, harga bisa bersaing. Lebih presisi. Lebih presisi. Prosesor. Dan kita lihat untuk perakitan blower di gudang sebelah. Nih. Nih. Oke, kirim ke Lampung.
Oke, sekian dulu guys posisi terkini. Rencananya ini kan buat brooding, itu juga nanti ditutup, kita ambil di tengah-tengah, dan itu pintu, dan di sana pintu. Semakin banyak pintu semakin bagus, supaya nanti kalau panen itu nggak terlalu ayam nggak stres lah ya. Kalau panen sekali habis boleh, soalnya kalau pintu itu sedikit otomatis kan dari sana itu kan diarahkan ke sini. Nah, di sini pintu kan, jadi ya kasihan dong kalau nggak sekali habis, bisa stres ayam. Semakin banyak pintu semakin bagus. Itu di sana itu kalau lebih bagus lagi, di ujung ada lagi satu pintu, dan di sini ada satu pintu lagi, itu lebih bagus lagi. Habis hujan tuh banjir. Untuk tirai kita lebih baiknya emang pakai headwind ya, biar bisa naik turun untuk menghemat biaya operasional, karena ini kan mati guys, dipateni. Jadi ini ya kita kerja pun harus ngidupin blower. Kalau nggak ngidupin blower ya tahu sendirilah, ngap. Ini untuk lantai atas. Oi. Oke guys, gitu aja, terima kasih. Jangan lupa like and subscribe.